Dia dhaoibh a chairde, cén chaoi a bhfuil sibh ar maidin? How are you all this morning? An raibh sibh amuigh cosúil liom féin ag breathnú ar na soilse sa spéir aréir, the northern lights sa spéir? Bhí siad go hálainn. Tá mo chloigeann cineál lán ar maidin, tá mé ag ceapadh ón bhfuacht, I'm a little bit lán ón bhfuacht. Ok, cuirfidh muid tús leis, tá súil agam go bhfuil sibh ar fad go maith. So tosóidh muid inniu ar ár mata i gcruth an pháiste, ceann de na cruthanna is fearr liomsa, one of my favourite. So baithis i dtreo an talaimh, barraicíní móra le chéile agus lámha amach uait. Nasc isteach le d'anáil anseo, ceangail isteach leis, just take a check in. Cén chaoi a bhfuil chuile shórt ar maidin? Do bholg ag méadú in aghaidh do cheathrúnaí, your belly expands on the inhale agus ag laghdú i dtreo d'imleacán, do chnámh droma. Ar an easanáil, on the exhale, it contracts towards the spine, do chnámh droma. Anáil amháin eile anseo. Go hálainn, agus nuair atá sibh réidh, éireoidh muid aníos. Lámha faoi na guaillí, cromáin faoi na glúine. Croch do chois dheas siar díreach i dtreo cúl do mhata, barraicíní i dtreo an talaimh, toes point to the floor, agus ar an easanáil glúin i dtreo do bhaithis, knee towards your forehead. Anáil isteach, dírigh siar an chois. Easanáil, glúin i dtreo do bhaithis. Ceann eile. Agus an uair seo, glúin i dtreo d'uillinn, so the knee osclaíonn sé amach, opens out, i dtreo d'uillinn. Anáil isteach, dírigh siar an chois. Agus ar an easanáil i dtreo d'uillinn. Tá an ghluaiseacht seo ag tíocht ó do chroílár, it's coming from your centre, do chroílár. Go hálainn. Dírigh siar an chois. Agus tá muid ag dul ag tosaí breá láidir ar maidin. Agus tú ag anáil mór isteach agus ar an easanáil lúb na huillinneacha agus do smig i dtreo an talaimh. Anáil isteach ag éirí aníos. Easanáil síos. Lámha ag obair anseo agus go bhfuil muid ag déanamh chaturanga. Ó, go hálainn ar fad. An chois atá in uachtar trasna i dtreo an taobh eile den mhata. Bring it to the outside of the mat agus breathnaigh thar do ghualainn agus go bhfuil tú ag iarraidh an áirse a fheiceáil as if you want to see the arch. Síneadh deas, a nice stretch síos taobh do cholainn anseo ar maidin. Go hálainn, siúd an chois ar ais. Barraicíní fút, toes tuck agus croch síos agus siar agus síos siar. An chéad síneadh mór anseo ar maidin, first big stretch, so lúb glúin amháin. Agus ansin an ghlúin eile. De réir mar a lúbanns tú glúin amháin, téann na cromáin go nádúrtha, the hips naturally move i dtreo an taoibh sin. So tabhair aird ar an ngluaiseacht seo, bring your attention to this movement. Go hálainn. Glúine síos ar an talamh. Do chois clé siar agus amach. Anáil mór isteach. Easanáil glúin i dtreo do bhaithis. Agus tú ag díriú amach an sáil ag treorú the heel direct go hálainn. An uair seo glúin i dtreo d'uillinn. Cén chaoi a n-airíonn sé seo? Agus muid ag oscailt an chromáin i dtreo an taobh. Go hálainn. Tá an chois díreach, anáil mhór isteach, as anáil, lúb na huillinneacha iad i dtreo an talaimh agus ar ais aníos. As anáil síos, anáil isteach is tú ag éirí aníos. As anáil síos. Úff. Mo chuid lámha á aireachtáil sin ar maidin. Cos síos, barraicíní fút. Pioc suas agus siar agus síos. Go hálainn. Arís, lúb an ghlúin amháin agus lig cead dos na cromáin a ghoil i dtreo an taobh sin agus ansin lúb an ghlúin eile agus lig cead dos na cromáin a ghoil i dtreo an taobh sin. Go hálainn. Tosaigh siúl na cosa de réir a chéile i dtreo na lámha, walk the feet. Lúb na glúine oiread agus a theastaíonn. Agus tiocfaidh muid le chéile anseo. Lámha, b'fhéidir a luascadh ó thaobh go taobh. Muid fós cineál ag dúiseacht suas. Is maith leat luascadh mór nó luascadh beag a dhéanamh. Big sway or a small sway. Agus ansin socraigh síos, so take steady. Lúb do thóin i dtreo an talaimh, luas na lámha os cionn do chloigeann. Cruth an pháiste mar a rinneamar, or cruth an pháiste, cruth an chadhair mar a rinneamar cúpla lá ó shin. Agus ansin éirigh aníos. An uair seo ar an easanáil lig do lámha siar ar do chúla lúb na glúine. Anáil isteach, luas suas. Agus anáil amach, luasc siar. Ag imeacht ag do luas féin anseo. Iarraidh chuile shórt a oscailt amach. Agus síneadh mór go Luascann muid ag dul thríd cruth an chadhair. Ceann nó péire eile. Go hálainn. Agus tabhair na lámha anuas le do thaobh. Dún na súile anseo. Agus uair amháin eile nasc isteach, check in, cén chaoi a bhfuil an cholainn, an chroí, an intinn tar éis na gluaiseachtaí sin. Hmm. Go hálainn. Scar na cosa anois ar an mata. Croch aníos do chuid lámha go díreach ionas go bhfuil siad ag tíocht amach as do cholainn. Anáil mhór isteach anseo. Agus ar an easanáil sleamhnaigh láimh amháin síos do chois agus an láimh eile thar do chluais. So one arm slides down your leg agus an ceann eile thar do chluais. past your ear. Anáil isteach agus tar ar ais go dtí an lár. Agus an uair seo, cuir an dá chois, an dá láimh ar chúl do chosa agus sleamhnaigh na lámha síos agus an chloigeann síos. Sleamhnaigh na lámha aníos. Agus ansin a mhalairt seo, láimh amháin a shleamhnú síos, ceann eile ag dul thar do chluasa. Bogfaidh muid mar seo, anáil isteach, ar ais go dtí an lár, easanáil fill chun cinn. Sleamhnaigh aníos, cliabhrach ar oscailt, agus ar ais go dtí an chéad taobh arís. Sin é mo chromán ag caint liom ar maidin. Bhí tap drón. Ag gluaiseacht chun cinn san lár tar éis chuile lúb. Uair amháin eile, cén taobh? B'fhéidir go mbeidh in ann a dhul beagáinín níos doimhne an uair seo. Tá mise ag breathnú orm féin ar an bhfíseán anseo agus feicim go bhfuil lámh amháin thuas agus an ceann eile thíos. Agus críochnóidh muid nuair a bheas chuile dhuine tagtha aníos so bheith fillte chun cinn, rolladh na guaillí. Go hálainn. Lúb na glúine. Léim ar ais go dtí an lár. Go hálainn. Seas ag barr an mhata, tóg do chois dheas agus cuir siar i dtreo cúl an mhata é. Lúb an ghlúin, oscail na lámha, uillinneacha lúbtha. As anáil, uillinneacha i dtreo a chéile, ansin áirsigh an uachtar de dhroim agus anáil isteach, oscail do chliabhrach. As anáil. Cosa breá láidir anseo. Oscail. Agus dún. Oscail anseo. Tabhair do lámha siar agus nasc umar na lámha. Fan anseo, má tá sé seo dúshlánach go leor dhuit ar maidin nó má tá fonn ort just fanacht anseo ar maidin. Ach má tá sibh ag iarraidh, dúiseoidh muid suas na cosa, roinnt bheag eile, beagáinín eile, agus lúbfaidh muid an ghlúin atá chun deiridh. Lúb 2 orlach é, 2 inches. Agus ansin 2 orlach eile. Agus ansin an bealach ar fad go dtí an talamh. Fáisc na slíne and squeeze the shoulder blades. Tóg anáil mhór isteach agus anois déanfaidh muid a mhalairt so croch an ghlúin ablach don talamh. 2 orlach eile. 2 orlach eile. Go hálainn. Lig leis an láimh, na lámha agus seas chun cinn. Iontach. Céard faoin taobh eile? Seasamh mór siar. Nasc na lámha suas. Lúb na huillinneacha. Oscail. Samhlaigh go bhfuil do chuid uillinneacha ag iarraidh bualadh ar chúl do dhroim. Imagine like your elbows want to touch ar chúl do dhroim. Agus anois tá siad ag iarraidh teangachtáil lena chéile os comhair d'éadain. Now they want to touch opposite os comhair in front of your face. No, no, no. Go hálainn. Oscail na lámha. Fáisc timpeall ar a chéile iad, wrap them around, agus arís fan anseo má fheileann sé dhuit, stay here, nó 2 orlach síos, 2 orlach eile síos go talamh. Oscail an chliabhrach, fáisc na slíne and squeeze the shoulder blades anseo. Agus nuair atá tú réidh, anáil mhór isteach. As anáil éirigh aníos, beagáinín. Beagáinín eile. Agus beagáinín eile. Ó, tá mo chosa breá te ar maidin. Nasc na lámha. Agus seas chun cinn. Álainn. Croith amach na cosa. Tá na cosa te teann, so déanfaidh muid croth beag eile sular chríochnas muid. Tóg do chois, cuir os cionn do rúitín é, os cionn do chalp nó taobh istigh de do chearn. Agus tógfaidh muid an crann anseo ar maidin, lámh os cionn do chloigeann nó os comhair do chliabhrach. Cosa ag fáisceadh i dtreo a chéile so tá mo cheathrú ag fáisceadh isteach ar mo sháil agus mo sháil ag brú isteach ar mo cheathrú le cuidiú le mo chuid cothromaíochta anseo. Anáil mhór amháin. Agus lig amach é. Go hálainn. Lig na lámha. Lig an chois ach ná cuir ar an talamh agus trasna an chois agus fill chun cinn. Siar airde d'anáil. Bolg a mhéadú agus a laghdú. Go hálainn. Sleamhnaigh na lámha suas, slide the arms up. Oscail na guaillí, scaoil an trasnú agus gabhaimid ar aghaidh don taobh eile. Arís anseo. le do thoil ar do thalamh agus do chois ar an talamh, nó do chois uilig ar do thalamh, nó má fheileann sé dhuit, do chois ar do cheann. An dá chois ag obair in aghaidh a chéile anseo. Luas na lámha suas. Fág os cionn do chloigeann iad, más maith leat, nó os comhair do chliabhrach. Má tá siad os comhair do chliabhrach, brú na boise le chéile. Ná déan dearmad ar d'anáil. Go hálainn. Lig leis na lámha. Croch an chois agus trasna é agus fill chun cinn. Agus muid anseo, b'fhéidir go ligfidh muid cúpla anáil amach thríd an béal. Isteach thríd an bpuingín. In through the nose. Amach thríd an béal. Isteach thríd an bpuingín. Amach thríd an béal. Álainn sleamhnaigh na lámha suas. Tiocfaidh tú i do sheasamh. Lig an trasna. Dún do shúile anseo. Tabhair do bhosa le chéile os comhair do chliabhrach. Tabhair aird ar mheáchan do cholainn ar do chuid cosa. An airíonn aon rud difríocht ón uair a leaindeáil tú ar an mata ar maidin? Cén chaoi a bhfuil caighdeán d'intinne agus caighdeán d'anáil? Bí thar a bheith go deo buíoch agus bródúil asat féin as ucht a thíocht go dtí an mata, más ag a 7 a chlog ar maidin é nó más tráthnóna agus tú ag breathnú ar an taifead. Ná lagaigh siad do shláinte agus tá súil agam go mbeidh lá iontach agat. Síocháin. Feicfidh mé an t-am seo arís sibh a chairde, tá súil agam amárach. Lá maith agaibh.